Ami adora hodi hana'i ba Ita-Boot. Ema lubun boot ne'ebé tuir Jesus, iha mós feto balu ne'ebé tanis tuir Jesus, tanba hadomi nia. Jesus fila ba sira hodi hateten: Feto Jerusalém sira, keta tanis tanba ha'u, tanis ba imi an rasik no ba imi oan sira. Tebes duni, Jesus la presiza ita tanis ba nia. Ita presiza liuliu tanis ba ita an rasik, tanba ita salan mak halo Jesus terus. Ita haree ba krús, la'ós atu tanis ho matan-been, ho laran dodok, hanoin Jesus nia terus tanba ita salan. La vale buat ida se ohin ita tanis, aban monu fali ba salan hotu. Ami Aman be iha lalehan, halo ami hahi'i hana'i Ita naran, halo Ita-nia reinu to'o mai ami, Ita-nia hakaran halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Rai kalan ami sala, nu'udar ami perdua ba oan ami. Labele husik ami ba tentasaun, maibé hasai ami. Santa Maria, Mãe, Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Ami Na'i Jesus, hanoin ami atan. Estasaun sia. Jesus monu ba rai ba dala tolu. Ami adora hodi hana'i ba Ita-Boot Jesus Kristu. Ida hanesan ita, haraik nia an rasik, hodi halo tuir Aman nia hakarak, to'o mate iha krús. Jesus Maromak Oan haraik an duni, hodi fó ezemplu mai ita, atu ita bele haraik an iha Maromak ita oin, no mós iha ema seluk sira oin. Ema be foti an, loko an rasik, la hamta'uk ho Na'i Maromak. Ema sira hanesan ne'e, la fó fatin ba Maromak iha sira fuan laran. Ita husik krús mak uluk, maibé ita tuir krús mak di'ak.